Kaja. Apalagi contoh de tu magaga. Iya, tolong siri ati. Ako nissengi silessureng manikka-nikka, mappammula tu. Pada kunrai, mappammula ki ero. Isseng no. Imanna masih raudang. Terima kasih. Warna sepuluh motor. Ih, kecil-kecil. Boro. Impe. Iya. Iya, nanti massempajang, sabbaraki. Malotong lino tassulu. Mapekka utu tassulu. Aga, de natarima ridota Puang Allah Ta'ala, bahkan de natarima sempajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena urusi ajatta. Puang Allah Ta'ala, pemapancing untuk melebihkan keadaan. Betul tidak? Pemapancing Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Iya. Kesimpulannya bahwa narekko melo diterima ila doatta sumpajatta, yang pertama, tapapaccingi atitta untuk lebihkan keadaan. Iya. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Al-hasadu ya'kul hasanat kama ta'kul narul hatab." Iyatu siri atie. Peddi atie, lasa atie, nanre manengngi decenna tacceddiro tau. Pada tosa akkanrena apie di aju tulungnge. Jamaah yang dirahmati Allah. Meloka makkutana, Bu. Biasa mungkin mita aju nanre api. Biasa mungkin, Bu. Aganna monro, Bu. Aganna monro. Musinna arang. Aganna pi agunna. Bettuanna ada teman-teman demikian kahana. Sininna dende ro gallang-gallang ajue. Nanre maneng api. Bettuanna sininna deceng-deceng tadi bidoe. De maneng kali runtu matu pahalana. Bahkan menurut riwayat, sininna tau pura dende iye dihina, dicaci, dimaki, nakkada-kadai, dibaca buku, matu risikemana Puang Allah Ta'ala. Karena maneng amalakta, cappu amalakta, dosa tosi diala. Somoki kira-kira, degaga lo. Kau kalau angkasa jadi tak kau kami, degaga lo angkasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Faqad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Sadaqallahul azim. Wa ballaghan nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin, jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, rifakkuli-kulisi koritu tandang asukkurukeng marajata temmagangka lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakarena simata panginringenna nennia apatiro simatana, natopada engka siki hadere Makkaceccengi wettu mabbarakkae. Iyanaritu pasilennerengngi pakkasiwiang sumpajang mageribitta nasaba berjamaah. Mamuare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuli nainreki wa mateppe lao ri alena. Saba insya Allah taliruntu afatironna matti ri seddena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia topa pappasalama masse lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi simata engka koritu yangkalinga adanna. Enrengnge ritulusi parentana. Makkotoparo naccoeri sarompena, tentu de'gaga akkatta sangadinna nato salama ri lino. Insya Allah, ripolabai alabangengnge matti ri seddena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiki, hadirin dan hadirat, jamaah yang sama-sama dirahmati dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna attuna-tunungetta mabbarakkae, engkaka koritu sirupa lao ri maneng. Tentu de'gaga akkatta sangadinna sebagai silaturahim. Ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natampaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tomatoa malebbiki engka hadere. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna Quran malebbina, "Innamal mu'minuna ikhwah." Majeppunna tomateppe'e, orang-orang beriman, ikhwah, massilessureng maneng tau. Yasengnge massilessureng, mega tomatoa malebbiki engka hadere definisinya. Dalam bentuk agama, sipapparingngerangi tau. Maka dalam kitab Kafiyatur Rasul, engka ceddi kitta. Asenna ero kittae Kafiyatur Rasul. Kisah-kisah Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narampe ro kittae. Nakissai ro kittae makkeda, engka ceddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo inno massumpajang mangaribi. Menurut riwayat, bola Nabitta sonno moto masigi'e, tepatnya di kota Madinah, di Masjid Nabawi. Riwayat mengatakan bahwa sekitar Masjid Nabawi riolo penuh dengan kuburan. Kubur teman-teman lebih kan kare. Makanya sekarang di Masjid Nabawi itu Masak Suki, di sebelah apa itu di Boko, di sebelah kiri, di sana itu terdapat makam, iya, rasanya Al-Baqi. Riolo banyak kuburan di sekitar Masjid Nabawi. Engkana ceddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo inno massumpajang mangaribi ri bolana. Tetapi menurut riwayat, narekko meloki mega pahalata tojokka di masigi'e, maka langkah-langkah kaki kita sebaiknya aja tapperi-peri. Bahkan anjuran agama kita, makin lama kita berjalan ke masjid, makin banyak pahala yang kita dapatkan. Nabitta sallallahu alaihi wasallam kena sibori masigi'e, Nabitta makkalungi. Iya. Ternyata di wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam joppa, joppa, joppa. Di sekitar Masjid Haram, Nabawi, mega kuburu. Nabitta joppa, engka ceddi kuburu, ero kuburu'e aga senna, engka pelapa koroma meddu senna kuburu'e. Nabitta sallallahu alaihi wasallam kata jokkana, Ternyata tersandung kakinya, taleppoi ajena Nabitta. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup baca rugina, marundu, nalani iro palappa kormae, melo Nabi. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah. Apa yang terjadi? Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marundu, melo nalani iye palappa kormae, dasenna kuburu'e. Tasseleng Nabitta. Maka tasseleng Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Ternyata ise'na kuburu to mate, kuburu e mattengngangi dicalla. Mattengngangi dicalla Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ini lapor tau dan kuburu e bicara begini, terima bertangangi betina. Terus terima. Iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Napole saliwenna. Makkutana Nabitta laleng atinna. Maga memeng iro masenna kuburu di laleng. Diaga memeng Puang Allah Ta'ala. Dosa gangana pigau. Sehingga lima paccallang Puang Allah Ta'ala lao ri alena. Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasalai ri kuburu'e. Nalao ri masigi'e. Setelah salat maghrib, Nabitta tudang-tudangi beberapa sahabat-sahabat beliau. Iro wettu nacerita Nabitta, narampe Nabitta makkeda, "Ashabi, sahabatku. Ri wettukku naseng melo no ri masigi'e, makkalung ka naseng. Iya kanenya, engka ceddi kuburu, iya, bola beki. Liwa peddina, mabbettalangi tarinna, nasaba ricai Puang Allah Ta'ala." Iro wettu tomatoa malebbi'e kehadiran lisu Nabitta. Sesudah salat Isya, kesimpulanna, soro Nabitta lewu. Sebelum lewu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iro Nabitta billa doangngi. Nabitta sallallahu alaihi wasallam menurut riwayat, narekko alena millau doa, ijabah doanya. Seketika itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Rasulullah maksum, de'gaga dosana. Dalam bahasa Bugis, doa Nabitta. Aga naseng Nabitta, Bu? Eh, Puang, tapi dalam keadaan tinroku, dosa aga metto napigau, kesalahan-kesalahan aga metto napigau ri kuburu'e. Sehingga liwa peddina kali kasi bertalangi. Nataro peddi, maddarang Puang Allah Ta'ala. Tapi datungka Puang. Bara weddingi matu sampaikan ke ummakku, iro napigau, aja lalo matu pigau ummakku. Amin. Jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam matinro, Allah Subhanahu wa Ta'ala ijabah, dikabulkan doanya. Iro wettue Nabitta sallallahu alaihi wasallam diberikan mimpi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan illa doanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Hai Muhammad, betul Muhammad, ketika kamu tadi berada di atas kuburan, kakimu tersandung di pelepah kurma. Bissemmo mattengngangi ucala usessa lapong to mate. Iyatu naseng Muhammad, terima pattalangi peddina. Bissemmo Muhammad baca rugina. Mupahammo Muhammad, aga-aga dosa napigau. Kesalahan-kesalahan aga naseng napigau, sehingga naseng usessami." Makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad pahangngi. Yang pertama, usesse naseng lapong to mate na kuburu'na tende Muhammad. Kesalahan pertama, napuji bicara bokoi padanna rupa tau. Ibu, yang kali mutu. Di samping beppa, tak kali mutu. Iya. Iya, pertama. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dosa yang pertama napigau, ucallai lapong to mate ri wettunna tuo. Magai, Bu, napujiwi bicara bokoi padanna rupa tau. Bettuanna, napuji bicara boko jana. Iya. Iya, dan mega, mega rata makkasolang. Iya. Yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad, paham madecengi. Kesanna kedua ucapkan ko to mate, nakkeda wettunna tuo, de'na makessing istinjana. Iya, dengan teman-teman lebih ke kalimat makkasolang. Yang ketiga, Muhammad, na karena madoraka ri to pajajianna. Yang keempat, na karena madorakai lao ri lakkainna. Iyana tomatoa malebbiku engkae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nasaba seppayo usessai, nappa to mate lalenna kuburunna. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkait dengan kisah tersebut di atas, cocok dinaseng Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Puang Allah Ta'ala makkeda, mega ladde matu isinna neraka. Mega matu isinna neraka. Kita percaya surga dan neraka itu pasti ada. Maka balasan orang-orang yang mengaplikasikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, imma syakiran wa imma kafura. Engka naseng atakku matturu agamaku, engka to naseng atakku massakka lao ri agamaku. Iyana Puang Allah Ta'ala pancaji ahera, ahera onronna suruga neraka. Iya, kita lanjut. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah. Iga isinna neraka matu? Makkeda Puang Allah Ta'ala, minal jinni wal insi. Pole ri bangsa jingnge, nennia topa rupa tauwe. Iya. Tentu tomatoa malebbiku engkae makkutana ki laleng ati. Kok kenapa manusia nanti banyak masuk dalam neraka? Magi rupa tau matu mega tama neraka Puang Allah Ta'ala. Iya. Makkeda si Puang Allah Ta'ala, lahum qulubun la yafqahuna biha. Aga bettuanna? Purengngi naseng ati. Aro? Narekkiang Puang Allah Ta'ala. Aga tujuanna narekkiang ati Puang Allah Ta'ala? Untuk mitawi kontu tanda-tanda akuasanna Puang Allah Ta'ala. Antara langit dan bumi, oh, itu ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi makkeda Puang Allah Ta'ala, sisala akkattaku lao ri atakku ina minggu. Jamaah yang dirahmati Allah. Maka nakkeda Puang Allah Ta'ala, lahum qulubun la yafqahuna biha. Iyana matu ciri-ciri to tamana neraka. Ada orang tacceddi-ceddi rupa tau, Bapak Ibu, engka maneng ri atitta, betul tidak? Iya. Tetapi tidak menutup kemungkinan tacceddi-ceddi rupa tau engka maneng atitta, tapi kadang-kadang maddarupa-rupang natampu ri atinna tacceddi rupa tau. Betul? Iya. Pegio, engka daseng lasa ati. Engka daseng peddi ati. Engka daseng tedde ati. Alfi. Siri ati. Nurhayati. Atau Jairo. Iya. Ada puaka, iya dende dipowe. Biasa tengettoha monro ri watakkalena tacceddi rupa tau. Tapi bukan jamaah Masjid Bapak. Dengar, ya. Alhamdulillah. Dengar. Beta maneng tanu pada ibu-ibuku, bapak-bapak. Alhamdulillah, magello maneng mua. Sisa. Jamaah yang dirahmati Allah, tak ada belaka. Iya. Iyanaritu tomatoa malebbiku kata mereka ila sakati. Iya. Makanya riwayat mengatakan, ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo'i ko ritu tarima pakkasumpajang yang kita kenal Isra Mi'raj. Toh? Iya. Menurut riwayat, sebelum Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, aga napigau? Iya. Nabitta ditiwi di Telaga Zamzam. Iya. Magai dipui arona. Dipassui atinna, dibersihkan hatinya Rasulullah. Iya, makkutana kiro, maja memeng atinna Nabitta. Maja memeng atinna Nabitta. Nabitta de'na kada maja atinna. Nabitta orang maksum, de'gaga dosana. Nabitta de'gaga musuhna. Ketika berhadapan dengan musuh dan musuhnya pun kalah, menyerah, Nabitta dirangkul dalam pelukannya, itu adalah keluarganya. Dan lawan Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi melo siruntu Puanna, Puang mapaccingi. Maka yang pertama dibersihkan hati dulu. Hati, iya. Pai ati bahasa tegoto makkasolang. Bahkan makkasolang betul narekko de' mateppeki ri Puang Allah Ta'ala, makkula teppue. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka biasa mabbekka di linro, meloto linro sujud. Mabbekka untu sujud. Sumpajatta de' mengkena sekke di masjid mabberjamaah. Senin Kamis iki mappuasa. Cuman sayanna, magi teman-teman lebih ke kehadere. Lisu masuk pole masigi e. Ya, menjelang itu di bolana. Magi teman-teman lebih ke kehadere. Pitu lella cedde bolana. Di semana cerita jana. Tapi jana sendiri. De' niti alena. Nauzubillah min zalik. Maddalani ki Puang Allah Ta'ala. Inna salati, pasumpajakku kasi, wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibadahku, Puang. Atau tongekku, Puang. Amatengekku, Puang. Itu gaga sangadinna itu pada bisa, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya. Iro sumpajammu makessing, tapi de'gaga lisenna, de'gaga pahalana. Magai, siloko bicara boko pada rupa tau. Ya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Matu naseng magatti. Narekko mateko, upasireppekengngi tulang rusuk kananmu dan kirimu. Magai, misseng jana tauwe, tapi jama sendiri, de' miti alemu. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah. Siladde'ni matu menre umrah. Siladde'ni menre di Mekah. Ya. Jamaah Bone sebelum COVID-19, uleng-uleng menre. Ya, dan banyak travel. Sebelum kita naik ke tanah suci, ipagguruki jolo manasik haji. Accue manekki jamaah. Tamu-tamu Allah ikut semua. Matalbiyaki. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Iya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Narekko majai atitta menre, sampai tulle, nadoki siri ati, peddi ati, nasa ati. Ketika dia talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, makkeda Puang Allah Ta'ala, la labbaika wala sallaita, de utarima hajjimmu, de tau utarima sumpajammu. Meloko menre malejja tana mapaccikku, namarotai atimmu. La haula wala quwwata illa billah. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, ini saya mau jawab. Ya, alhamdulillah. Oh, iya. Iya. Tidak ada kata istilah terlambat di bawah, insya Allah. Kita lanjut. Jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengekka. Iyanaritu narekko nonnoki sala ati, Ibu, peddi ati, lasa ati, tedde ati, taddampengekka. Ceddi watakkale marusak maneng. Iya. Ceddi watakkale marusak maneng. Pegiro Ustaz, mata keru. Inge kenjo. Iwe boro. Iya ciri-cirinna uperhatikan ya, oh, mappakini ibu iya, magi pada sedia anak Ustaz. Iya. Iya, teman-teman, lebih ke kada. Apalagi contoh itu magaga. Iya, tolong siri ati. Ako nissengi selo-selo na manikka-nikka, mappammula tu. Pada kunrai, mappammula kiro. Issenno, imanna masih raudhah, kemagai, warna sepuluh motor, ih, kecil, borong, kimpe, iya. Iya, nanti masuk tajam, sabaraki. Malotong ni tassuju. Mabekka utu tassuju. Aga, de' natarima ri Puang Allah Ta'ala, bahkan de' natarima sumpajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena urusi atitta. Puang Allah Ta'ala, pamapaccing tau malebbikeng kale. Betul tidak? Mapaccing Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Iya. Kesimpulannya bahwa narekko melo diterima ila doatta sumpajatta, yang pertama, tapapaccingi atitta untuk lebih ke kanan. Iya. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Al-hasadu ya'kul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Iyatu siri atie, peddi atie, lasa atie, nanre manengngi decenna tacceddie rupa tau. Pada tosa akkanrena apie di aju tulungnge. Jamaah yang dirahmati Allah. Meloka makkutana, Bu. Biasa mungkin mita aju nanre api. Biasa mungkin, Bu. Aganna monro, Bu. Aganna monro. Musinna, arang. Aganna pi, arunna. Bettuanna ada teman-teman lebih yang kahana, sininna dende ro gallang-gallang ajue, nanre maneng api. Bettuanna sininna deceng-decetta ri biloe, de maneng kali runtu matu pahalana. Bahkan menurut riwayat, sininna tau pura dende iye dihina, dicaci, dimaki, nakkada-kadai, dibaca buku, matu risikebal Puang Allah Ta'ala. Pada maneng amalatta, cappu amalatta. Dosa tosi diala. Sebabki kira-kira. Degaga lo. Kong kalau akkasa jaretta ko kami itu. Degaga lo akkajare. Dosa sesama manusia. Maka di dalam Al-Quran dikatakan begini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu, sininna wa mateppe'e. Ittaqullah, itauki Puang Allah Ta'ala. Berarti kita harus jujur. Dasar ditau. Sehingga bertakwa, orang bertakwa, ciri-ciri bertakwa, jujur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jujur sesama manusia, jujur pada diri sendiri. Kira-kira ko purai dakkada-kada tauwe, kita hina, kita caci, mungkin kira-kira pura dampeng, pada kunrai. Kasi untuk kaya itu tuh bicara. Terima kasih, aku cerita. Majalan kita sipatta, kalau bera, mungkin kira-kira belum tentu matana kita. Tapi dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka agak mudah istighfar, minta ampun, ya taubat, kemudian tidak mengerjakan pekerjaan yang kita sesali itu, maka taubat itu terima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi taubat sesama manusia, ada petang pada pakai ini tau nggak dampeng kan? Kira-kira mungkin biasa. Kalau keserupan itu tuh cerita, apa cerita? Ada banget kan? Ya, ada banget kan? Memaafkan mudah, bila ada pun mudah. Tapi memaafkan seseorang tidak semudah kita bayangkan. Betul tidak? Dulu tidak dapat kasih ibu, tidak dapat ibu, tapi hati tidak bisa. Sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, narekko meloki ko ritu madeceng atau tetap di lino, dua bawang, dua bawang. Ada kunci yang sesungguhnya, saya pernah ditanya, bahkan sering ditanya, "Ustaz, aga doangan Ustaz? Aga kira-kira dibilang Ustaz? Pahala-pahala apa yang kita kerjakan, Ustaz? Atau selama di lino, selama toki di akhirat?" Jawaban saya ringkas. Bapak Ibu, magampang dibawang. Narekko loki selama di lino, selama toki di akhirat, dua kuncina. Aga lo, padecengiwi hablum minallah, hablum minannas. Betul? Asisempungetta ri Puang Allah Ta'ala, tapadecengiwi. Narekko puraki ro, hablum minannas. Tapadecengi tu asisempungetta pada taruh batu. Selama itu betul betul. Memang rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilalle'e pole Puang Allah Ta'ala. Tetapi Allah yang mengetuk hati-hati hambanya. Puang Allah Ta'ala pakelo atinna taceddu patau sehingga perbaiki hubunganmu sesama manusia. Karena rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi melalui tangan-tangan manusia. Dan ko magello asisempungetta pada taruh patau, insya Allah, bagai malo minalletta teman-teman lebih. Betul tidak? Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mereka itu sudah surga, jadi sampai massitampe bola, kadang-kadang massilessureng, mappada kunrai, mappada rane, ya, anu ceddi di bawang, sassakkareng lino tu bala. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Anu ceddi di bawang. Lino, perlu dipikkiri, alempa-lempang di bawang. Ono, cinna di bawang. Makanya Nabitta, hidup ini ibaratkan musafir. Nasa musafir, seseorang berjalan, ya, malalengi bawang. Makanya, makanya Imam Syafi'iyah, ala-ala lino jembatan untuk meraih kesuksesan akhirat. Narekko makkuni ceddi rupa tau, asiseppungenna ri Puang Allah Ta'ala, asiseppungenna pada rupa tau, salama teman-teman lebih ke hati. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah indahnya sebuah, aga senna ro, katakanlah sebuah monumen, indahnya sebuah rumah tangga, indahnya sebuah masjid. Narekko masseddimi ko ritu, misalnya pengurusna, jamaahna, insya Allah, maka masjid itu akan terlihat indah, teman-teman, lebih yang. Betul tidak? Iya. Hadirin jamaah yang sama-sama dirahmati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappi ceddi, iya, nappi ati. Fegi piro? Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Iya. Urengngi naseng, aga senna mata. Iya. Aga bettuanna rengngi mata Puang Allah Ta'ala, tentunya melo dipakewi mitai tanda-tanda akuasanna Puang Allah Ta'ala. Pegiro ita banyak kita membaca Al-Quran, banyak kita menyimak, ya, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan lain sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan mata, ya, tapakeguni matatta. Jangan menjadi mata-mata. Jangan menjadi mata-mata. Pangkata silessuretta, akko mitai, iya, magala-gala temenna, silessurenna, mega tu mata-matanna, lama kadang lekolbe, karena nesuki, magai, nasa susu-sumpa, namun kami jendela biasa, kata lupa, akan lupa, iya. Pekkotan lupa kami onna nama lupui, naspa telu kanja. La haula wala quwwata illa billah. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan mata, beri pakai guna, begalo melihat tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, teman-teman bikin kehadiran, perlu dipaham, ini khususnya masyarakat Bone, rata-rata, apalagi sekitar masjid, rata-rata pabbalu. Betul? Iya. Ada bagakkan. De'ga kesempatatta mangaji. Iya. Tapi matu tette 4, sehingga pakkoni di majelis dia di Polri. Sampai jam berapa? 5.30. Bagai, Ko engka kesempatan masa supaya suruh masjid ini, ko de begini bola. Jam 7 kurang lebih kita tinggalkan rumah. Kemudian apata lisu tette 4 lebih. Watakkoki, lettu siki di bolae, mannasu siki. Dan lain sebagainya. Degaga wettu untuk melihat ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga kesempatan ta mengaji. Maka pesan agama kita, tolong. Magi Ustaz, antara maghrib dan isya sisihkan sedikit waktu untuk berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikir, kodi onronna teman-teman lebih ke bapakna, ya, pada-pada peka, kalau ki manre silakan makan, sudah siap, ya, wala pattongko. Iya. Kemarin ko tu ko degaga, ini toro ko tada peka, ini tu malah kada tahu misalnya. Melo kalau masih jolo. Sisihkan waktu antara maghrib dan isya untuk berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan ta teman-teman lebih ke hadirin. Selain daripada itu, degaga waktu sibuk dan sibuk karena dunia. Maka pesan agama kita, sisihkan waktu untuk membaca Al-Quran antara maghrib dan isya. Itu waktu untuk lebih ke hadirin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Maka Rasulullah berpesan, "Nawwiru manazalakum bis salati wa tilawatil Quran." Jombe-jombe bolata, pakessingi bolata, nasaba sumpajang, dan atau baca Quran. Alo. Dan nigi-nigi bola senang nasa bolana. Dari nengka tu ayat-ayat Puang Allah Ta'ala, betulna de' nengka to mangaji-ngaji di bolata. Ilo bolata. Rapangi nasengnge agamata, rapangi kuburu. Ro? Magi naseng kuburu? Karena malino. Itu kuburu e. Karena kuburu mabelaki, boy wapa. Sisenna bala lettuki. De'gaga ceddi dakkelinga uni-uni. Sengadinna uni nyengnge di bawah. Maka hiasi rumahmu salat dengan baca-baca Al-Quran. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam rumahnya kecil, iya, 4 kali 4 persegi. Menurut riwayat, dari ko bosi ni, tabayangkan itu teppa bosi. Tengah-tengah rumah Nabitta. Dari ko pole matanna essoe, tembus sinar matahari di rumah Rasulullah. Tapi alhamdulillah, Rasul Muhammad sanggup dan mampu mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Magai? Karena hidup suasana agama, sipakalebbi, sipakato, tau itu untuk melebihkan keadaan. Rumah Rasulullah dihiasi dengan bacaan-bacaan Al-Quran. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih ada satu, tapi waktu yang kasih dengan kita, menurut tadi alena gurutta Pak Kiai, diberikan kesempatan 5 menit dari Pak Kiai. Iya, ini bawah. Nah, berarti subuh.